You are the living God. Oh, there's ain't no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Oh, there's ain't no one like you. Chantons Ebenezer, La grâce infinie de Dieu. Souviens-toi de l'amour de Dieu. Et bénis le roi des rois. Oh, Chantons Ebenezer, la grâce infinie de Dieu. Souviens-toi de l'amour de Dieu. Et bénis le roi des rois. Ebenezer, la grâce infinie de Dieu. Souviens-toi, souviens-toi de l'amour de Dieu. Oh, et bénis le roi des rois. Adonai Père, nous te bénissons encore cette nuit. Fofo Adonai míegayra wò le zã ya zi ɖeka ke. Nous te célébrons parce que tu es Dieu. Míesubɔ elabe Mawu ye nènye. Il n'y a point de Dieu comparable à toi. Eye Mawu aɖeke mele yi ke woatsɔ sɔ kpli o. Toi qui as permis à ce que nous puissions voir ce jour Ewò yi ke ɖe mɔ be míekpɔ egbe ƒe ŋkeke ya. et que nous puissions être ici en ce moment, Eye be ne míate ŋu anɔ fia le gaƒoƒo ya me. reçois l'honneur et la gloire. Xɔ bubu kpakple ŋutikɔkɔe. Dans le nom de notre Seigneur Jésus. Le míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Amen. Amen. Nous bénissons le Seigneur en ce moment Míeyra Aƒetɔ la le gaƒoƒo ya me. pour sa grâce et son amour. Ɖe eƒe amenuveve kpakple eƒe lɔlɔ̃ ta. Et je bénis le Seigneur pour la vie de tout un chacun qui sont en train de me suivre en ce moment. Meyra Aƒetɔ la ɖe ame yiwo katã le ɖo tom le gaƒoƒo ya ƒe agbe ta. Et avant de rentrer dans le vif du sujet, Eye hafi ne míage ɖe mawunya ŋutɔ mea, et je vous adresse mes meilleurs voeux. Medo eƒe yeyea ƒe dzɔgbenyui na mi. Et je demande une seule chose, Eye mebia nu ɖeka na mi. la présence du Seigneur dans votre vie. Aƒetɔ la ƒe amegbɔnɔnɔ le miaƒe agbe me. Parce que lorsque le Seigneur est présent dans ta vie, Elabe gayime ke Mawu sɔgbe le wò agbe mea, il fait des merveilles. ewɔna ŋdandonuwo. Donc cette année 2022, Eƒe 2022 ya yi ke me míege ɖoa, que tu demeures dans la présence du Seigneur. Medi be nanɔ Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ me. Et c'est dans sa présence que tu feras les choses que tu n'as pas pu faire l'année passée. Eye nu yiwo ke mete wɔ le ƒe yi ke va yi me oa, ne ge ɖe eƒe amegbɔnɔnɔ mea, ekema ate ŋu awɔ nenema ƒe nuwo. Que Dieu bénisse vos maisons Mawu ne yra miaƒe aƒewo. et que Dieu bénisse vos activités. Eye ne yra miaƒe dɔwɔnawo. Et que le Seigneur révèle sa volonté Eye Mawu ne ɖe ye ŋutɔ ƒe lɔlɔ̃nu fia. à tout un chacun de nous. Ne ɖe fia mía dome ame sia ame. Parce que à chaque année, Elabe ƒe sia ƒe, en dehors de notre même notre objectif, to vo na míaƒe taɖodzinuwoa, Dieu a aussi son plan à communiquer. Mawu hã be taɖodzinu le be yeagblɔ na mí. Praise the Lord. Alléluia. Et ceux qui ont eu la grâce de découvrir le plan de Dieu pour l'année, Eye ame yiwo si amenuveve asu be woate ŋu ado dzesi Mawu ƒe taɖodzinu ku ɖe ƒea ŋutia, ils se conforment aux exigences afin de pouvoir Bénéficier de ce plan merveilleux de Dieu. Wozɔna le ɖoɖo alo dziziziwo nu bena yewoate ŋu akpɔ gome le Mawu ƒe taɖodzinu ya me. Mais ceux qui n'ont pas eu la grâce de découvrir le plan de Dieu pour l'année, Gake ame yiwo si amenuvevea mesu be woate ŋu ado dzesi Mawu ƒe taɖodzinu ku ɖe agbea ŋu- e, ƒea ŋuti oa, ils vont évoluer comme évolue un aveugle. Wola zɔ abe ale yi ke ame yi ke ŋku gbãna zɔna ene. Ils ne vont rien constater. Eye womele da do dzesi naneke o. C'est pourquoi je demande Eya ta mebia la présence de Dieu dans nos vies Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ le míaƒe agbewo me au cours de cette année 2022. Le ƒe 2022 ya me. Praise the Lord. Alléluia. Je bénis le Seigneur Megayra Aƒetɔ la zi ɖeka ke pour le fondateur de cette télévision. Ɖe ame yi ne ɖo télévision ya ƒe agbeta. Je lui adresse également mes meilleurs voeux. Medo eƒe yeya ƒe dzɔgbenyui na yama hã. Que le Seigneur lui accorde encore plus de grâce Mawu negawɔ amenuveve geɖe wu nɛ afin qu'il fasse plus que ce que nous voyons aujourd'hui. Bena bate ŋu awɔ wu nu yi ke kpɔm míele egbe. Parce qu'il y a un secret. Quand tu pousses ton prochain, il avance, tu avances sans le savoir. Elabena nuxaxla ɖe le enyi be ne tutu nɔviwo ye be le yi ŋkɔa ekema wò tsɔ le yi ŋkɔ yi ke wò ŋutɔ menya o. Beaucoup de personnes ont refusé de pousser leur prochain parce qu'ils pensent que quand il avance, eux, ils sont sur place. Ame geɖewo gbe be yewomatutu yewo nɔviwo be woayi ŋkɔ elabe wosusui be ne yewo nɔviwo yi ŋkɔa kema yewoa yewo le kpɔtɔ le teƒe ɖeka. Alors que quand tu pousses quelqu'un, quand il avance, toi aussi tu avances. Evɔ nyi be ne tutu ame ɖe ya amea yi ŋkɔa ewo hã akplɔe ɖo. Tu ne peux pas pousser quelqu'un et demeurer là où tu es. Womate tutu ame ɖe yi ŋutɔ atɔ te le fi yi ke ne le o. Donc c'est bon de pousser les gens à avancer. Ekema enyo be natutu nɔviwo be woate ŋu ayi ŋkɔ. Donc que le Seigneur lui accorde plus de grâce Mawu negawɔ amenuveve geɖe wu nɛ pour que nous puissions voir des choses plus que ça. Be míagate ŋu akpɔ nu nyuiwo yawo. Nous souhaitons également les meilleurs vœux à toute l'équipe qui travaille autour de lui. Eye ame yiwo katã wɔna dɔ kplia míedo ƒe yeya ƒe dzɔgbenyui na woawo hã. Toute l'équipe qui nous reçoit à la télé chaque fois. Vevietɔ ame yiwo xɔna mí le télé gbe sia gbe. Le technicien qui est toujours là, Technicien yi ke le gbe sia gbea. Qui est toujours là pour nous recevoir. E ele teƒe ya ga sia game ye be xɔna mí. Les meilleurs vœux à lui également. Eƒe yeyea ƒe dzɔgbenyui na ya hã eya ma hã. Que le Seigneur vraiment le bénisse Aƒetɔa ne yrɛ. Et que l'année 2022 vraiment soit une autre année dans sa vie. Eye eƒe 2022 wòanye ƒe bubu le eƒe agbe me. Praise the Lord. Alléluia. Nous allons profiter également pour souhaiter les meilleurs vœux à qui du droit, à toutes les personnalités importantes de ce pays, et à ceux qui vraiment le Seigneur a fait grâce de détenir de la magistrature supérieure jusqu'au dernier rang. Nos meilleurs vœux à tout un chacun de nous. Míagawɔ mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti dɔ be míado gbe na ame yiwo katã le kplɔ mí le du ya me tso amegã dzi kaka va yi ame mamlɛtɔwo katã dzia míedo ƒe yeyea ƒe dzɔgbenyui na wo katã. Que le Seigneur vraiment vous guide cette année Aƒetɔa ne kplɔ mi le ƒe ya me afin que sa volonté soit communiquée et que nous puissions vraiment avancer dans sa volonté. Bena wòate ŋu aɖe yeƒe lɔlɔ̃nu fia mi be dua katã wòazɔ le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu me. Praise the Lord. Alléluia. Je m'en vais parler rapidement cette nuit parce que ici, le Seigneur nous a fait grâce. Normalement, on devait veiller cette nuit, mais le jeudi prochain, nous allons vraiment être ensemble ici pendant 3 heures de temps pour la veille de prière. Egbea ele be míato zã le teƒe ya gake mi ma gate ma wɔ egbo gake yawo ɖa yi ke gbɔna mía katã míaƒo mía nu ƒu le teƒe ya be míato zã ado gbe ɖa ayɔ Mawu. Et toi qui as eu la chance de capter la télévision dans ta maison, il faudrait que tu nous aides à relayer l'information, hein, à tes proches pour que eux aussi ils captent parce que le numéro a changé. Amen. Eye wò ame yi ke te le télévision eye wòle ɖo to mi le gaƒoƒo ya ele be nakpe ɖe mía ŋuti be nate ŋu agblɔ télé ya ƒe nya na amewo elabe numéro yi ke dzi wolé télé ya lea etrɔ. Praise the Lord. Alléluia. Pour toi qui nous suis en Facebook Live, il faudrait que tu nous aides vraiment, hein, tu nous aides vraiment à aider ceux qui sont autour de toi à recapter, à reprogrammer leur télé afin de pouvoir nous suivre dans nos différentes émissions. Parce que ce n'est pas que la télé ne travaille pas, la télé continue toujours à travailler, mais seulement ça a changé. Eye ame yi ke le suivre mi le Facebook ale be nakpe ɖe mía ŋuti be nana be amewo ne woadze si alo amewo ne do dzesi be télé ame galele le afi yi ke be elena le tsã o menye ɖe télé ame le wɔ dɔ ele wɔ dɔ gake megalele le afi yi ke be elena le tsã o ta nakpe ɖe mía ŋuti bena amewo woate ŋu anya. Afi yi ke wole lé telea le fifia be woawo hã woate ŋu alé woakpɔ gome le eme. Praise the Lord. Aleluya. Donc cette nuit, Ta le zã ya mea, je m'en vais parler dans quelques 20 minutes sur un thème important mazã minti 20 tsɔ ƒo nu ku ɖe tanya tɔxɛ ɖe ŋuti. Et donner l'opportunité à ceux qui nous suivent d'appeler et pour qu'on puisse vraiment prier pour eux. Eye be míana mɔnukpɔkpɔ ame yiwo le ɖo to mía be woate ŋu ayɔ be woate ŋu axɔ nya ɖe akɔ na Parce wo. que nous sommes en début d'année. Elabe míele eƒea ƒe gɔmedzedze. Normalement, quand nous sommes arrivés comme ça, on doit seulement vous laisser le temps de nous appeler pour que nous puissions faire des déclarations sur votre vie. Le ɖoɖoa me eyi me ke míeva leke ɖeko míaɖe asi le mia ŋuti be miayɔ mi be míate ŋu agblɔ nya nyuiwo ɖe miaƒe agbewo me. Parce que c'est celui qui est destiné à bénir, c'est lui qui bénit. Elabe ame yi dze be yeayra mea, eya koe yrana me. Tout le monde ne bénit pas les gens. Menye ame sia ame yrana me o. Donc, les meilleurs vœux peuvent quitter de n'importe où. Mais quand ça quitte certaines bouches là, ça amène la bonne nouvelle à la maison. Ame sia ame ate ŋu ado ƒe yeye ƒe dzɔgbenyui na o. Gake ne etso afi ɖewo, etso nu ɖewo mea, ehena dzɔgbenyui va na aƒea me. Praise the Lord. Hallelujah. Je m'en vais parler sur le thème qui dit: Mele dza ƒo nu le tanya yi ke gblɔ be Seigneur, étends mes limites cette année. Aƒetɔ keke nye liƒowo ɖe dzi le ƒe ya me. Étends mes limites. Keke nye liƒowo ɖe dzi. Praise the Lord. Hallelujah. Étends mes limites. Keke nye liƒowo ɖe dzi. Praise the Lord. Hallelujah. Nous lisons la parole de Dieu dans 1 Chronique chapitre 4 verset 10. Míaxlẽ Mawu ƒe nya le Kronika ƒe agbalẽ. 1 Chronique chapitre 4 verset 10. 1 Chronique chapitre 4 le verset 10. Kronikatɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 4 kpukpui 10. Alléluia. Amen. Jabez invoqua le Dieu d'Israël en disant: Si tu me bénis et que tu étendes mes limites, si ta main est avec moi et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. Et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. Et Dieu accorda ce qu'il avait ce qu'il demandé. Avait demandé. Eye Mawu wɔ nu yi ke be di la nɛ. Et Dieu accorda ce que Jabez a demandé. Eye nu yi ke Yabes bia Mawu wɔe nɛ. Je prie pour toi que cette année 2022, Medo gbe ɖa ɖe tawò be eƒe 2022 ya. Si tu peux avoir le courage Ne dziɖeƒo ate ŋu anɔ asiwò. De persévérer dans ta demande, Bena nàte ŋu aku kutri le wò biabia mea. Tu témoigneras de la réalité de cette chose. Wòle dza ɖi ɖase ku ɖe nu yi ke biam nèle aƒeme vava ŋuti. Je sais ce que je dis. Menya nya yi ke gblɔm mele na wò. Si tu peux persévérer dans Non. Ta demande. Ne wòle ate ku kutri le wò nu yi ke biam nèlea me. Parce que beaucoup de personnes Elabe ame geɖewo egbea. Demandent, ils lâchent. Wobiana nu eye megbea womegayina edzi o. Mais quand tu demandes Gake ne wòle bia nu. Et tu persévères dans la demande, Eye wòle ku kutri le nubiabia ya me. Dieu t'exaucera toujours. Mawu le dza ɖo ŋuti na wò kokoko. La Bible dit, et Dieu a répondu ou Dieu a exaucé Jabez. Eye Biblia na míenya bena eye Mawu ɖo Yabes be hiahiã ŋuti nɛ. Bien-aimé, je parle sur étendre mes limites. Lɔlɔ̃tɔ mele ƒo nu ku ɖe keke nye liƒowo ɖe dzi Quand nous ŋuti. voyons un peu le texte ici, Eye ne míekpɔ nu yi ke míelé ŋku ɖe nu yi ke míexlẽa ŋutia. Nous connaissons tous l'histoire de Jabez. Mía katã míedze si Yabes ƒe ŋutinya. Comment Jabez est né. Ale yi ke wodzii ɖo. Et l'histoire dans laquelle est Jabez. Eye ŋutinya yi ke me eye Yabes le. Et comment est sa vie. Ale yi ke eƒe agbe le. Jabez se retrouvait déjà dans la souffrance. Yabes ekpɔ eɖokui le fukpekpe me vɔ xoxo. Il se voyait un enfant qui doit souffrir. Ekpɔ eɖokui evi ɖe yi ke ɖo la kpe fu. Et lui-même, il pressentait les choses autour de lui. Eye ye ŋutɔ le se dzɔgbevɔ̃e alo fukpekpe le ɖokui me xoxo ele se. Mais dans sa prière, Gake le eƒe gbedodoɖa mea. Jabez a ressorti une révélation. Jabez ɖe ɖeɖefia ɖe ɖe go. Bien-aimé, ce qu'on appelle prière, Lɔlɔ̃tɔ nu yi ke yɔm wole be gbedodoɖa. C'est la consécration en parlant à Dieu qui t'amène à décrocher les réalités spirituelles que la chair ne peut pas savoir automatiquement. Enye ame ɖokui tsɔtsɔ na le nuƒoƒo na Mawu me yi ke nana bena nàxɔ naɖe yi ke amegbetɔ mate ŋu ana o. Praise the Lord. Aleluya. Donc Jabez a fait sortir quelque chose. Ekema Yabes ɖe nane ɖe go. Ce qui serait à la base Enu yi ke nye gɔmeɖokpe ou ce qui va renforcer sa souffrance alo nu yi ke le dzana be be fukpekpe wòadzi ɖe dzi ya ou ce qui va faire que ça serait confirmé que sa vie demeure dans la souffrance. Alo nu yi ke le dzana be woaɖo kpe dzi alo woanya be eƒe agbe le fukpekpe me ya. Quand quelqu'un Ne ame ɖe va effectivement dans la présence de Dieu, ame ɖe yi Mawu ƒe ame gbɔ nɔnɔme vavãtɔ, le consolateur, ame yi ne fana kɔ, le révélateur, ame yi ɖena nu fiana, le Saint-Esprit, ame yi nye Gbɔgbɔ Kɔkɔe, il vient mettre dans sa bouche les réalités spirituelles qu'il doit dire. Gbɔgbɔ Kɔkɔe tsɔna gbɔgbɔme ƒe nu yi ke wole be amea ne gblɔa, etsɔnɛ dena yeƒe nu me. C'est pourquoi à chaque fois, Eya ta ga sia game, moi j'ai l'habitude de dire, Seigneur, viens nous enseigner comment nous allons prier. Nye ya megblɔna edziedzi be Aƒetɔ va fia mi ale yi ke míado gbe ɖa. Parce que quand tu te confies dans la présence, Elabena etsɔ ɖokuiwò na le Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ me, l'Esprit de Dieu vient te confier les réalités spirituelles. Mawu ƒe gbɔgbɔ va gblɔna gbɔgbɔme ƒe nuwo na wò. Ce que tu dois dire et ce que tu dois demander. Enu yi ke wòle na wò be nàgblɔ, nu yi ke wòle na wò be nàbia. Parce que des fois, les réalités physiques ne sont pas automatiquement les réalités spirituelles. Elabe gaɖewo mea, ale yi ke nuwo le le ŋutilã mea, menye nenema tutu nuawo le le gbɔgbɔ me o. C'est ici que beaucoup de personnes échouent. Teƒe ya ya ame geɖewo gena le. Praise the Lord. Alléluia. Donc, lorsque Jabez est rentré dans la présence, Eyi me ke Yabes ge ɖe Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ me, il a été informé qu'il doit souffrir. Eye wona be nya be ɖo la kpe fu. Et tout confirmait autour de lui qu'il doit souffrir. Eye nuwo katã le ɖe fia le egbɔ bena enye ame ɖe yi ke ɖo la kpe Il a fu. été mis dehors. Woɖe dogo le aƒea me. Aucune considération. Wometsɔ bubu ɖeke nɛ o. Mais quand il s'est retourné vers son Dieu, Gake yi me ke be trɔ yi ɖe be Mawu gbɔa, le Saint-Esprit lui a communiqué Gbɔgbɔ Kɔkɔe gblɔe nɛ que Jabez, tu as des limites. Bena Yabes liƒo ɖewo le asi o. Dans ta prière, Le wo gbedodoɖa mea, tu dois demander à Dieu d'étendre tes limites. Ele be nàbia Mawu be ne keke yi ƒe liƒowo ɖe dzi. Qu'est-ce que je m'avais dit à quelqu'un? Nya kae medzi be magblɔ na ame ɖe le gaƒoƒo ya Si me? tu demeures toujours dans ces limites posées et respectées par la famille avant ta naissance, tu ne peux jamais être différent. Ne liƒo yi ke ƒomea ɖo anyi hafi wova dzi o, wokpɔtɔ le liƒo mawo mea, mate ŋu age ɖe Mawu ƒe gãnyenye me o. Si la limite qui maintenait Ne leur richesse, leurs travaux, leurs activités, leur vie spirituelle, si c'est dans ces limites que tu continues pas à évoluer, ça serait très difficile que tu sois différent. Ne wokpɔtɔ le liƒo yi ke me woƒe gbɔgbɔme ƒe agbe, woƒe dɔwɔna, woƒe ga ƒe nyawo lea, ekema mate ŋu ayi ŋgɔ o. Par la prière de Jabez, To Yabes ƒe gbedodoɖa me, nous avons constaté míedo dzesi qu'on peut avoir les limites personnelles qu'on respecte. Be ame ŋutɔ liƒo ate ŋu anɔ ame ŋutɔ ƒe agbe ŋuti yi ke amea la nɔ zɔ le liƒoa nu. Quelles sont les limites dans lesquelles tu as évolué dans l'année passée? Liƒo kawo me ne zɔ le ƒe yi ke me va yia? Liƒo kawo me ne zɔ Ce le? n'est pas le fait de dire joyeux, meilleur vœu, ce n'est pas ça qui est très important. Menye ɖe ale yi ke míegblɔna be ƒe yeye na wa alo enu ya kple kemea me ya ye le vevie ɖe o. Il faudrait maintenant faire ce que tu n'as pas fait l'année passée. Ele be nu yi ke mewɔ ƒe yi ke va yi oa, eƒe ya mea nàde asi ewɔwɔ me. Les efforts doivent être multipliés Ele nɔ be nàgaxlɔ̃ wu tsã afin que cette année soit une autre année que l'année passée. Bena eƒe yi ke me nège ɖoa wòato vo na ƒe yi ke va Il yi. Faudrait que nous quittons ces enfantillages de meilleurs vœux et pour rentrer dans les vraies réalités. Ele be gbedoname kpakple ƒe nyuie ƒe gbedodo yi ke míedona woa, míadzo le eme age ɖe nyateƒea ŋutɔ me. Praise the Lord. Hallelujah. Si tu demeures dans les mêmes limites, Ne kpɔtɔ le liƒo mawo tutu me, si tu n'as pas pu faire le forcing pour briser les limites, ne mete ŋlɔ be yeagbã liƒoawo oa, et tu demeures dans les mêmes limites, yo kpɔtɔ le liƒo mawo ke mea, chaque année sera comme, se prendra toujours la même couleur. Eƒewo katã nɔ abe ale yi ke tsãtɔwo le ene. Ça ne peut pas changer de couleur. Tɔtrɔ ɖeke manɔ anyi o. Parce que tu es toujours dans la limite. Elabe kpɔtɔ le liƒo ɖeka ŋkume ma me. Jabez a crié à l'Éternel. Yabes do ɣli na Aƒetɔa. Il dit, Seigneur, Ebe Aƒetɔ, si tu peux étendre maintenant, ne ate ma keke nye liƒowo ɖe dzi. Parce que je ne veux pas respecter la limite de la famille. Elabe nye medzi be mazɔ le ƒomea ƒe liƒoa La me o. limite dans laquelle les gens sont, moi je ne veux pas y Liƒo yi ke me amewo lea nya nye medzi be mazɔ le eme o. Mais Seigneur, étends mes, Gake aƒetɔ keke nye liƒowo ɖe dzi. étends mes limites. Keke nye liƒowo ɖe dzi. Praise the Lord. Alléluia. Il y a certains, Ame ɖewo lea. l'ennemi a posé des limites à leur vie spirituelle. Ketɔa ɖo liƒo ɖewo na woƒe gbɔgbɔme ƒe agbe. Parce qu'il sait que quand ils vont franchir la limite, Elabena enya be enya bena ameawo yi ɖe liƒoawo godoa. Ils seront un danger pour ces opérations. Wola nye afɔkunu na yewoƒe dɔwɔnawo. Et ces gens ne savent pas jusqu'aujourd'hui Eye kaka va na gbea nenema ƒe amewo menye. Que l'ennemi a posé une limite à leur vie spirituelle. Womenya be ketɔa ɖo liƒo na woƒe gbɔgbɔme ƒe agbe o. Et à chaque fois qu'ils veulent franchir ces limites, Eye gasia game yi ke wodzi be yewoayi ɖe liƒoawo c'est godoa. qu'on les interpelle à revenir. Enɔna na wo abe nane alo ame ɖe yɔ na wo be ne trɔ va. Et quelque chose doit se passer. Eye nane ɖo la dzɔ. Un événement doit arriver. Nɔnɔme ɖe ɖo la dzɔ. Nane ɖo Ça la va doit me. Briser leur cœur, ça doit les détruire spirituellement. Enua ɖo la gbã woƒe dzi agblẽ wo dome le Pour gbɔgbɔ les me. désarmer à continuer l'exercice spirituel. Bena yeagbɔdzɔ be magate ŋu azɔ yi le gbɔgbɔme ƒe azɔlia me o. Il faudrait que tu brises les limites. Ele na wo be nàgbã liƒoa. Parce que plus tu vas élargir tes limites dans le domaine de ta vie spirituelle, Elabe ga yi me ke nakeke wò liƒowo ɖe dzi le gbɔgbɔme ƒe agbewɔamea. Plus ton autorité sera assise. Nenema tutu ke woatse kpakpa akpɔ ŋusẽ ma. Praise the Lord. Alléluia. Il y a certains, c'est dans le domaine de leurs affaires. Ame ɖewo le woƒe adzɔwo me. Et ces limites-là sont anciennes. Eye liƒo yawoawo tsi wonyi nu xoxo. Et maintenant que ces limites ont fini par opérer dans la vie de la génération, c'est maintenant leur tour. Donc ça devient leur limite. Amen. Eye azɔ yi me ke liƒoawo wɔ dɔ le ame geɖewo ƒe agbe me vɔa enye va ɖo woƒe ɣeyiɣi me eye eliƒoa le gblẽ wo dome. Que personne ne vous dit Ame ɖeke megagblɔ na mi be que les mains croisées, be zã si ke nakpla asi spirituellement, le gbɔgbɔ me vous allez acquérir quelque chose. Miate ma xɔ na ɖe o. Ao. Ao. Non, Ao. Non. Ao. Moi, je vous dis Nyame le toe na mi. Ce que Dieu a dit concernant cette année. Enu yi ke ma gblɔ ku ɖe ƒe ya ŋuti. Nous devons plus redoubler d'efforts. Ele na mi be míagaxlɔ wu tsã. Nous devons plus être engagés Ele be míatsɔ mía ɖokui na sur le tsɔ plan wu tsã. Spirituel, Le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi. sur le plan physique, Le ŋutilãme ƒe akpa dzi. Pour voir la Dieu agir dans notre Bena míate ŋu akpɔ Mawu aɖe zɔ le míaƒe agbe me. Il n'y a plus de place pour les chrétiens paresseux. Kristotɔ kuviɔtɔwo amewo megale na mi o. Praise the Lord. Hallelujah. Il n'y a plus de place pour les chrétiens paresseux. Emɔ megale na Kristotɔ Ils kuviɔtɔwo. Sont paresseux jusqu'à ce qu'être paresseux sur le plan spirituel. Wonye kuviɔtɔ le ŋutilãme ganye kuviɔtɔ le gbɔgbɔ me. Mais cette année 2022, Gake le ƒe 2022 ya. Il faudrait que le fer aiguise le fer. Ele na wo be eyi na yi nyra yi. Que tout le monde soit debout pour le Seigneur. Bena amewo katã woatsi te anɔ te na aƒetɔ la. Praise the Lord. Hallelujah. Donc, Jabez a crié. Yabes do ɣli. Il dit: Seigneur, Ebe aƒetɔ. Tu peux étendre Ne ate ma keke nye liƒowo ɖe dzi. Étends mes limites. Ne ate ma keke nye liƒowo ɖe dzi. Oh my God, si tu étends mes limites, Ne keke nye liƒowo ɖe dzi. Je suis là pour dire à quelqu'un Mele cette nuit teƒe ya be magblɔ na ame ɖe le zã ya me. Qu'il est temps que tu cries à l'Éternel. Bena gaƒoƒoa de be nàdo ɣli ɖo ɖe aƒetɔ la Il y a gbɔ. Des limites invisibles qui te bloquent. Liƒo makpɔmakpɔ ɖewo le yiwo ke le xe mɔ na wò. Il y a des limites qui ne t'empêchent, qui t'empêchent chaque année d'aller au-delà. Liƒo ɖewo le yiwo ke le xe mɔ na wò be eƒe sia ƒea mate ŋu ayi ɖe godo. Il y a des limites surnaturelles qui opèrent dans ta vie. Amlimaliƒo ɖewo le yiwo ke le wɔ dɔ le wò agbe Et me. des fois, ça affecte même ton degré de réflexion. Eye gaɖewo me hã etsina tsitre ɖe ale yi ke nàsusu nuwoa ŋuti. Bien aimé, ce que j'entends par les limites là, Lɔlɔtɔ nu yi ke gblɔm alo nu yi ke yɔm mele be liƒoa. Que le Seigneur t'aide Aƒetɔ la nekpe ɖe ŋuti o. À comprendre la véracité de ce message. Be nàte ŋu ase mawunya ya ƒe gɔme. Il y a certains, les limites dans lesquelles ils sont affectent leur degré de réflexion. Ame ɖewo aliƒo yi ke me wolea. Enana be womete ɖena susu yina ŋkɔ o. Il ne peut même pas passer grand. Womate ma susu nu gã o. Ils pensent seulement petit. Enu sue ko wosusuna. Alors qu'ils adorent un Dieu grand. Evɔ nye be Mawu gã subɔm wole. Praise the Lord. Hallelujah. Tu penses petit alors que tu adores un Dieu grand. Ne wole subɔ Mawu gã va wole susu nuwo sue ɖea. Ça veut dire qu'il y a des limites que tu respectes. Egɔme nye be liƒo ɖewo le yiwo ke nèle lé ŋku ɖe wo Et dzi. ces limites, elles ne sont pas visibles. Eya liƒo mawo nye nu makpɔmakpɔ. Praise the Lord. Hallelujah. Il faudrait que tu arrives à les détruire. Ele na wò be nàte ma gblẽ wo dome. Il faudrait que tu invoques Dieu pour que ça soit renversé. Ele na wò be nàkpe Mawu be liƒo mawo woamui ƒu anyi. Et quand ça serait renversé, Eye ne womu liƒo mawo ƒu c'est anyi à vɔa. partir de ce moment que la personne commence par s'épanouir. Gama mea ya amea ƒe agbe ate ma kpɔ ŋgɔgbedede. Praise the Lord. Hallelujah. Mais quand ce n'est pas brisé, Gake ne womegba liƒoa oa, quand ce n'est pas renversé, ne womemu liƒoa oa, ça serait difficile que la personne rentre dans l'épanouissement. ela sesẽ na amea ƒe agbe be wòage ɖe gãnyenye me. Toi qui es en train de me suivre, Ewɔ ame yi ke le ɖo tom le gaƒoƒo ya. les limites qui t'ont résisté Liƒo yiwo ke tsi te ɖe ŋuti o. l'année passée, Eƒe yi ke va yi me. l'année surpassée, Eƒe yi ke va yi ɖa me. que le Seigneur te oint cette nuit Aƒetɔ la ne si ami na wò le zã ya. pour que tu puisses les renverser. Bena nàte ma mu liƒo mawo ƒu anyi. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Quand Jabez a demandé à Dieu Eyi me ke Yabes bia Mawu d'élargir ses limites, be ne keke yeƒe liƒowo ɖe dzia. comme Jabez savait très bien Eyi me ke Yabes ŋutɔ nye nyuie que ces limites sont contrôlées par certaines entités spirituelles. bena gbɔgbɔme ƒe ŋusẽ ɖewo wole woɖo liƒo na yia. Parce que ces limites sont contrôlées par les entités spirituelles. Eyi me ke enya nyuie ɖe bena gbɔgbɔme ƒe ŋusẽ ɖewo wole lé ŋku ɖe liƒowo ŋuti le Ces gbɔa. limites sont contrôlées par les principautés. Bena ŋusẽ ŋusẽnyenye ɖewo wole lé ŋku ɖe liƒoa ŋuti Ces na yia. limites sont contrôlées par les puissants des ténèbres. Be viviti ƒe ŋusẽwo woɖo liƒo na yeƒe agbea. Ces limites sont contrôlées par les esprits de famille. Bena ƒome ƒe gbɔgbɔwo woɖo liƒo ɖewo na yia. Au même moment, il a demandé la protection. Gama me kea ebia ametakpɔkpɔ. Parce qu'il sait que quand les limites seront brisées, Elabe enya be ne liƒoawo gbã, il y aura des soulèvements. Atsitretsitsuwo ya nɔ anyi. Il y aura des soulèvements dans le camp de l'ennemi. Ketɔa ƒe asaɖa me amewo le dza tsi te. Ceux qui veillent sur ces limites, Ame yiwo ɖo liƒoa eye woléna ŋku ɖe liƒoa ŋutia. ceux qui veillent sur ces limites posées par la sorcellerie, Ame yiwo léna ŋku ɖe liƒo yi ke azetɔwo ɖoa, ils vont se lever. wole dza tsi te. Quand ils se lèveront, Gake ne wotsi tea, ils verront que Jabez est dans une protection. Wole dza do dzesi be Yabes ele ametakpɔkpɔ ɖe me. Praise the Lord. Hallelujah. Donc cette nuit, Le zã ya mea, j'aimerais dire à quelqu'un, medzi be magblɔ na ame ɖe be il faut que tu demandes à Dieu deux choses. Ele na wò be nàbia nu ame eve Mawu. Il faut que Dieu éloigne ces limites-là Mawu ne keke liƒoawo ɖe dzi. Et qu'il t'accorde la protection divine. Eye nena wò Mawu me ƒe ametakpɔkpɔ. Il dit, si tu étends mes limites, Ebe ne keke nye liƒowo ɖe et dzi. si tu es avec ma maison, Eye ne le kpakple nye aƒea. oh, Oh. et si tu es avec Ne wole kpakple nye aƒe. Ça veut dire il demande la protection. Egɔme nye be le bia ametakpɔkpɔ. Tu peux faire plus que ce que tu fais aujourd'hui. Enu yi ke wɔm nèle egbea ate ma wɔ wu nenema. C'est moi qui te parle. Nye le gblɔe na wò. Tu peux faire plus que ce que tu fais. Eyi ke nèle wɔ egbea, wò la te wɔ wu nenea. Ne te trompe pas en disant que je suis satisfait de ce que j'ai. Mègable ɖokuiwò le esime ke nu yi ke le asiwò ale dze nu o. Non, tu Ao. peux faire plus que ce que Wò tu la as te déjà. wɔ wu nu yi ke nu ke wòle wɔ egbe wò la te wɔ wu nenea. Si seulement tu peux demander à Dieu de tenter. Nɔ la te bia Mawu be ne keke yi be liƒowo ɖe dzi. Tu verras que cette année, tu serais plus important. Wò la do dzesi be le ƒe ya mea, wòle dza xɔ asi sɔwu ƒe yi ke va yi. Je sais ce que je dis. Menya nya ke gblɔm mele. Que le Seigneur fasse grâce à quelqu'un cette Aƒetɔ ne wɔ amenuveve na ame ɖe le zã ya me. Et la Bible dit que Dieu a exaucé Jabez. Eye Biblia bena Mawu ɖo Yabes be hiahiã ŋuti nɛ. Dieu a exaucé Jabez. Mawu ɖo Yabes be hiahiã ŋuti nɛ. Si j'avais le temps cette nuit, Ne ɖe ɣeyiɣi le asinye sugbɔ le zã ya me, j'allais te conduire dans des prières intenses. Ɖe makplɔ le gbedodoɖa sesẽ ɖewo me. Les limites qui bloquent ma vie spirituelle. Liƒo yiwo ke le xe mɔ na nye gbɔgbɔme ƒe agbea. Ça n'a qu'à tomber cette nuit. Wone mu le zã ya. Les limites qui m'empêchent d'avancer spirituellement. Liƒo yiwo ke le xe mɔ nam be nyemayi ŋkɔ le gbɔgbɔme Ça n'a oa. qu'à être renversé cette nuit. Wone mu le ŋdi le wotrɔ ya. Les limites qui bloquent mes affaires. Liƒo yiwo ke xena mɔ na nye atsɔwoa. De s'épanouir. Be woma keke ta ɖe dzi Ça oa. n'a qu'à tomber cette nuit. Wone mu le zã ya. Les limites qui empêchent mes relations. Liƒo yiwo ke xena mɔ na nye katsatsawoa. Que Satan a tombé cette nuit. Liƒoawo ne mu le zã ya. Bien aimé, il y a certaines limites que tu respectes sans le savoir. Lɔlɔtɔwo liƒo ɖewo le yiwo ke nu nèle zɔ le yi ke wo ŋutɔ menya o. Jabez a vu que pour que ses frères reviennent le chercher, Yabes do dzesi be bena yi fofo woatrɔ va dzi yea. Il faut que les limites là soient dégagées. Ele na yi be liƒoawo woaɖe wo ɖa. Pako shatalababo kabrandaha. Il faut que les limites là soient dégagées. Ele na yi be woaɖe liƒoawo ɖa. Si tu dis que tu es dans le Seigneur, Ne wole gblɔ be yi le aƒetɔ la mais me. tu respectes encore les limites que respectent ceux qui ne sont pas dans le Seigneur, dans la famille. Gake wògale zɔ le liƒo yi ke me ame yiwo medze si me wole ƒomea me liƒo yi ke me zɔm wolea eye me ke wotsɔ akpɔtɔ le zɔ le ya. Je doute, hein. Ekema mele ke ɖi ŋutɔ. La différence, c'est que toi, tu vas à l'église. Vovototoa koe nye be wò ya wòle yi tsɔtsi. Et eux, ils ne vont pas à l'église. Woawo ya meyina tsɔtsi o. Mais les limites qu'ils sont en train de respecter, Gake liƒo yi ke nuawo le zɔ le ya. toi aussi, tu es en train de respecter. Eye wotsɔ le zɔ le liƒoa dzi tutu. Écoute-moi très bien. Ɖo tom Dans certaines familles, le ƒome ɖewo mea. Dans certaines familles, Le ƒome ɖewo me. ils sont limités au niveau de leur durée de vie. Ale yi ke eƒe nene yi ke woanɔ agbea woɖo liƒo nɛ. Il y a dans certaines familles, Ƒome ɖewo le. Même pour leur mariage, Na woƒe srɔ̃ɖeɖea. Ils sont limités à un niveau d'âge. Woɖo liƒo ɖe na wo le eƒe ƒe nyawo me. Même s'ils se marient, Ne woɖe srɔ̃a. Après un certain nombre d'années, Ne woɖo ƒe ɖe koa. Le mariage doit disparaître. Srɔ̃ɖeɖea ɖo la nɔ te. Ça doit disparaître. Eɖo la bu. Il y a des limites que les gens respectent. Liƒo ɖewo le yiwo ke amewo le zɔ yiwo ke dzi amewo le zɔ le. Praise the Lord. Alléluia. Il faut que tu comprennes bien. Ele na wo be nase gɔme. La voix du Seigneur vient vers toi cette nuit. Aƒetɔ la ƒe gbe le va gbɔwò le zã ya Il me. faut que tu t'appliques à la prière. Ele na wo be natsɔ ɖokuiwò ƒo ɖe gbedodoɖa me. Afin que ces limites soient renversées. Bena woate ŋu amu liƒo mawo ƒu anyi na Si wò. ces limites ne sont pas renversées, il y a certains, ils vont te dire, certaines personnes, ils vont te dire que depuis qu'ils ont commencé par travailler là, par faire le business là, leur business ne dépasse jamais tel nombre d'années. Il doit avoir la dette et recommencer. La dette et recommencer. La dette et recommencer. La dette et recommencer. Ça veut dire quoi? Elle est en train de respecter des limites implantées. Ame ɖewo lea wola gblɔ na wo be ke yewo tɔ adzɔ ya leke dzia ne ewɔ ƒe naɖe koa nuwo katã ɖo la nyrɔ eye yewoa gatrɔ adze gɔme eye nenema ko be va na ame gasia game ne ƒe nene nene be ƒea va ɖo koa enuwo katã dome ɖo la gblẽ eye woagadze gɔme egɔme yi be ame yawo le zɔ le liƒo ɖe dzi. Un vent fort soufflera. Aya sesẽ ɖe le dzaƒo. Et les limites anciennes qui te bloquent, eye liƒo xoxo yiwo ke le xe mɔ na wòa qui t'empêchent spirituellement d'avancer, yiwo ke le xe mɔ na wò le gbɔgbɔme be mayi ŋgɔ oa financièrement d'avancer. Le gaƒe nyawo me be mate mayi ŋgɔ oa. Je déclare cette nuit, Mle ɖe gbeƒe le zã ya me. Un vent fort souffle Aya sesẽ ɖe le dzaƒo. Et une main invisible Eye asi makpɔmakpɔ aɖe renversera ses limites autour de toi. Ele dzamu liƒo mawo ƒu anyi le gbɔwò. Afin que cette année, Bena le ƒe ya me tu puisses vraiment accroître dans tout ce que tu fais. Nate ma dzi ɖe dzi le nu yiwo katã wɔm nèle ya me. Dans le nom de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dieu a dit à Zorobabel, Mawu gblɔ na Zorobabel be, dit, ce n'est ni par la force, ebe menye to ŋusẽ me ye o, ni par la puissance, menye to kalẽ me o, mais par mon esprit. Gake to nye gbɔgbɔ me. À présent même que je parle, Efifi la ya le yi ke me le ƒo nua. Toi qui me suis et qui crois que le Seigneur m'a envoyé, Ewɔ ame yi ke le ɖo tom eye wòxɔe se be aƒetɔ la dɔm ɖo ɖa. Je déclare Mle ɖe gbeƒe que dans les secondes à suivre, bena le aɖabaƒoƒo yiwo ke le dza kplɔe ɖo megbe que l'atmosphère autour de toi change Ayaƒoƒo yi ke ƒo xlã wòa ne trɔ. Et que le vent violent la souffle maintenant, Be aya sesẽ ma ne ƒo fifi lae. Afin que les limites ancestrales Bena tɔgbitɔgbiwo ƒe liƒo yi ke woɖo. Qui sont devenues les limites personnelles à ta vie Yiwo ke trɔ va zu wo ŋutɔ wo ɖeka wo agbe ƒe liƒoa. Soient renversées Liƒo mawo ne mu wo ƒu anyi fifi lae. Au nom de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Tu ne vas plus évoluer. Ta vie spirituelle ne va plus évoluer en respectant ces limites. Wo gbɔgbɔme ƒe agbea magazɔ le liƒo mawo nu o. Ta vie financière ne va plus évoluer en Wo respectant ces limites. ga ƒe agbe, wo ga ƒe agbea mazɔ le liƒo mawo nu o. Je parle à une maman maintenant. Mele ƒo nu na mama ɖe fifi lae. Kabasotalababo kabra anda. Leko sabra tehe kabro kabala. Leka zobre ikotaha. Ce que ces limites ont empêché dans ta vie. Enu yi ke ƒe mɔ liƒo mawo xe le wo agbe mea. Ce que ces limites ont empêché dans ta vie. Enu ke liƒo mawo xe mɔ na le wo agbe me. Je déclare que cette nuit, Mle ɖe gbeƒe be le zã ya. Leur mission a expiré. Woƒe dɔwɔwɔ eva nuwuwu. Leur mission a expiré. Woƒe dɔwɔwɔ enɔ te. Je ne sais pas à qui je m'adresse. Nyemenya ame yi ke me le ƒo nu na o. Mais je suis là encore, le Dieu qui a répondu à Jabez. Mawu yi ke ɖo biabia ŋuti na Yabes a. Et Jabez n'a plus retrouvé ses limites. Eye megakpɔ eƒe liƒowo oa. Bravo, Shataha. Il n'a plus retrouvé ses limites. Megakpɔ eƒe liƒowo. Je crie au même Dieu pour toi. Mele do ɣli na Mawu ma ke na wò. Au nom de Jésus-Christ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Que le vent violent la dégage les limites. Eya sesẽ ma ne ɖe liƒoawo ɖa. Toi, tu marches, tu ne sais pas qu'il y a des limites. Ewo ya wòle zɔ yi ke wò ŋutɔ menya be liƒo ɖe le na Toi, ye tu o. travailles, tu ne sais pas que tu Wòle wɔ dɔ yi ke wò ŋutɔ menya be nele liƒo ɖe me Je o. prie pour toi Mle maintenant. do gbe ɖa ɖe tawò Que la vevela. main invisible Be asi makpɔmakpɔ. de Yeshua HaMashiach, Yeshua Mashiach. cette main invisible Asi makpɔmakpɔ ma. qui a renversé les murs de Jéricho, Yi ke mu Jeriko ƒe gliwo. Cette main invisible Asi makpɔmakpɔ. Renverse maintenant ses limites. Asi makpɔmakpɔ ma ne mu liƒo mawo ƒu À anyi. partir de demain matin, Be tso tɔŋdia. que les opportunités rentrent de gauche à droite. Bena mɔnukpɔkpɔwo ne tso mia kple ɖusi me va Que na les wo. opportunités rentrent de gauche à droite. Mɔnukpɔkpɔwo ne tso mia kple ɖusi me va na wo. Au nom de Le Jésus-Christ, Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Ces limites qui ont empêché beaucoup d'opportunités. Liƒo mawo yiwo ke xe mɔ na mɔnukpɔkpɔ Ces geɖewoa. limites qui ont empêché, qui t'ont empêché d'accroître. Liƒo mawo yiwo ke xe mɔ na wo be mate ma tsi ɖe Qui dzi t'ont oa. empêché d'accroître et de faire ressortir tes capacités et tes potentiels. Liƒo mawo xe mɔ na wo bena mate ma tsi ɖe dzi aɖe wò ŋutete kpakple nu yi ke nate ma wɔa Je ɖe go oa. déclare maintenant Mele ɖe gbeƒe fiflae. Que ces limites soient dégagées. Be liƒo mawo ne tso ɖa le wo mɔ dzi. Au nom de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Masotala. Ekabalabosata. Matakabasotalaba. Est-ce que tu peux commencer par dire quelque chose à Dieu? Ɖo la te dze nya ɖe gbɔgblɔ na Mawu le gaƒoƒo ya me. Sans la présence du Saint-Esprit quelque part. Gbɔgbɔ mele se Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒe ŋkɔ le afi ɖe. Mantokaba, Kaba Akosha. yaba santala bakuri. Est-ce que tu peux commencer par dire quelque O chose? La te dze gɔme la nɔ gblɔ nya ɖe le aƒea me afi yi ke ne le ya. Avec un esprit révolté. Kpakple gbɔgbɔ ɖe yi ke tsakla bi dzi. Tu vas dire non. O la gblɔ be ao. Ma vie spirituelle ne va plus respecter ses limites. Nye gbɔgbɔme ƒe agbe magazɔ le liƒo mawo nu o. Que les limites spirituelles que ma vie spirituelle respecte sans que je ne s'en sois renversé. Gbɔgbɔme ƒe liƒo yiwo ke nu nye gbɔgbɔme ƒe agbea le zɔ le ya wole mu fifi la. Que les limites imposées à ma vie financière, que ma vie financière est en train de respecter, soient renversées. Liƒo yiwo ke woɖo na nye ega ƒe nyawo eye be le lé ŋku be le zɔ le liƒoawo nua liƒoawo ne mu ƒu anyi fifi la. Commence par faire cette déclaration. Dze gɔme nanɔ wɔ gbeƒã ɖeɖi anɔ ɖe gbeƒã nya Le yawo. Saint-Esprit est déjà au rendez-vous. Gbɔgbɔ kɔkɔe sɔgbe xoxo be yeawɔ dɔ na wo. Il est déjà au rendez-vous. Esɔgbe vɔ esɔgbe Bravo, xoxo. Shataha. Il est déjà au rendez-vous. Esɔgbe ele gbesɔsɔ na wo. Commence par faire cette déclaration. Dze gɔme nanɔ ɖe gbeƒã nya yawo. Balababo, Shataha. Malawi yaba sɔntala bakori. Ikabalababo, Kibra Shataha. zu yaba sɔntala bakori. Ikabalababo, Shataha. Kalaba suntala bakori. Matokabakado, Shataha. Makalu yaba You are sɔntala the God above. bakori. Kábíyèsí o, Kábíyèsí. You are the King above all the earth. Kábíyèsí o, Kábíyèsí. Oh, Kábíyèsí o, Kábíyèsí o, Kábíyèsí o. You are the King, you are the King above all the earth. Oh, Kábíyèsí o, Kábíyèsí. Sois violent. Soit violent dans tes déclarations. Elabena le wo nyagbɔgblɔ, wo gbedodoɖa ƒe nyatiwo ƒe ɖeɖe ɖe gɔmea, ele be natsakla nabi dzi le ɖokuiwò me. Je vois quelqu'un en train de se relever dans cette Mekpɔ ame ɖe le tsite le gbedodoɖa ya me. Oui, je vois quelqu'un en train de se relever. Mekpɔ ame ɖe le tsite, etrɔ le tsite. Sois violent dans ses prières. Ele be nabi dzi le gbedodoɖa yawo me. Les limites qui me retiennent, Liƒo yiwo ke lém ɖe teƒe ɖeka. que ça soit renversé maintenant. Liƒoawo ame muwo ƒu anyi fefelae. Bako, Kalabazu yaba santalabakuria. Lekabala. Kibrozu yaba santalabakonda labakuria. Mateke zokabala. Même les animaux que nous élevons, Elã yiwo ke nyim míele gɔ̃ hã. quand on les met dans des clôtures restreintes, Ne etsɔ wo ɖe kpatɔtɔ ɖe me yi ke mekeke oa, ils commencent à perdre du poids. Woto la dze gɔme la nɔ ɖiku. Parce que la limite ne l'arrange pas. Elabena liƒo yi ke me be lea mele de dzi o. La limite ne l'arrange pas. Ekpatɔtɔ yi ke me be lea mele de dzi Donc o. tu vas voir que l'animal va commencer par. Wòla kpɔ be elã ale yi ke be lolo be lolo tsã la nɔ ɖiku. Quelle limite on a placé Liƒo pour toi? ka ye woɖo na wò akpe? Pendant des années, Eƒe geɖewo ya o. tu es limité. Woɖo liƒo na wò. Tu es limité. Woɖo liƒo na Il wò. faudrait que ça soit renversé. Ele na wò be woamu liƒoa ƒu anyi. Lorsque Pharaon a laissé le peuple d'Israël, Eyi me ke Farao ɖe asi le Israel ƒe dukɔa il ŋuti. dit: maintenant je vous laisse partir. Ebe azɔ me ɖe asi le mia ŋuti be miadzɔ. Mais n'allez pas loin. Gake nɔ mi megayi didiƒe o. N'allez pas loin. Mi megayi didiƒe o. Il leur a placé des limites. Eɖo liƒo na wo. Il dit: n'allez pas loin. Ebe migayi didiƒe o. Oh, si c'est une liberté, que ça soit une liberté. Nenye vovokpɔkpɔ, nenye vovokpɔkpɔ ŋutɔŋutɔ. Mais quand c'est réduit, ce n'est plus encore la liberté. Gake ne woɖo liƒo ne ekema meganye vovokpɔkpɔ o. Sois énervé cette nuit. Ele na wo be nabi tsi le zã ya Les me. limites implantées par la sorcellerie. Eye liƒo yiwo ke aze ƒe ŋusẽwo do le wo agbe ŋuti Implantées ya. par les géants de la famille. Liƒo yi ke amegã amegãwo le gbɔgbɔ me le ƒomea me wodo na wo agbea. Ils disent que moi je ne peux pas franchir. Wobena nyi ya nyemate yi ɖe liƒo ya godo oa. Seigneur, je crois en toi. Aƒetɔ mexɔ dziwo se. Que ces limites soient renversées. Liƒo ya wo amemuwo ƒu anyi. Afin que mes affaires croissent. Ale be nyatsɔwo woate ŋu atsi ɖe Ma vie dzi. spirituelle croisse. Ale be nye gbɔgbɔ ƒe agbe woatsi ɖe Mes dzi. relations croissent. Ale be nye katsatsawo netsi ɖe Est-ce dzi. que quelqu'un peut faire cette prière Ame ɖe la te do gbe yawo ɖa. pendant 2 minutes? Miti ve ko. Est-ce que quelqu'un peut faire cette prière? Ame ɖe la te do gbe yawo ɖa. Kababo Satala. Makalu ya ba sɔn. You are the God Above all the earth. Ako Sataha. Kabio Osi. Kabio Osi. si. Seigneur, je prie pour quelqu'un. Aƒetɔ me do gbe ɖa ɖe ame ɖe ta. Dans le nom de Jésus-Christ, Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. je libère ta présence. Meʋu go wo ame gbɔ nɔnɔ. Partout où cette personne est maintenant. Fi ɖe kpekpe yi ke amea le fifi ya. En ce début d'année, Le ƒe ƒe gɔmedzedze ya me. je libère maintenant Azɔ meʋu go ta présence terrible wo ame gbɔ nɔnɔ dzi ŋɔma. sur la vie de quelqu'un maintenant. Ɖe ame ɖe ƒe agbe dzi fifi lae. Que ta présence commence à briser les limites Wo ame de toute gbɔ nɔnɔ ne dze gɔme anɔ gbã liƒowo le ƒe agbe me. Les limites imposées par l'ennemi Liƒo yi ke ketɔ ado le ƒe agbe me. qui ont mis en prison sa vie spirituelle. Liƒo yi ke lé ƒe gbɔgbɔ ƒe agbe aboyoa. Que ça s'explose cette nuit. Liƒo mawo ne wo le zã ya me. Au nom de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Gouligadahani. Analabakuri. Que ça s'explose. Ne wo le zã ya. Ces limites qui ont pris en prison sa vie financière. Liƒo yiwo ke lé ƒe ga ƒe nyawo aboyoa. Je prie maintenant Mele do gbe ɖa fifi lae. que ta présence Wo ame gbɔ nɔnɔ. les explose Ne maintenant. wo fifi lae. Oh my God. Kalu ya ba sɔn ta la ba kuri. Que l'esprit commence par opérer maintenant. Gbɔgbɔ ne dze dɔwɔwɔ fifi lae. Rabababo shatalabaya. Kalaba zu ya ba Que sɔn ta la. l'onction commence par travailler pour quelqu'un. Ami sisia ne dze dɔwɔwɔ na ame ɖe. Cette année, tu dois accroître. Eƒe ya bea ele na wo be natsi ɖe dzi. Les limites que Dieu n'a pas posées, Liƒo yi ke Mawu ŋutɔ meɖo oa. mais ne seront plus jamais respectées par ta personne. Liƒo ma woawɔ agbe magazɔ le wo nu gbe ɖe o. Que le Saint-Esprit opère maintenant. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne ɖe zɔ fifi lae. Au nom de Jésus-Christ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Pako Satala. Ratakataya Baba. Rekazabalabala. Okabalaba Satala. Ratalababo Satalaba. You don't know. Wò ya menya o. That the enemy put a limit to your life. Menya be ketɔa ɖo liƒo na wò agbe o. You don't know Menya o. that your business is respecting an invisible limit. Bena wòadzɔ adzɔ yi ke dom nèlea, ele zɔ le liƒo ɖewo nu You o. don't know Menya o. that your spiritual life Be wò gbɔgbɔme ƒe is agbea, respecting the limits ele zɔ le liƒo ɖewo nu. because the kingdom of darkness, Elabe viviti me ƒe fiaɖuƒea, the spiritual strong man of the family, ame sesẽ gbɔgbɔmeme sesẽ yi ke le ƒomea me, put a limit to your life. Eɖo liƒo ɖe na wò agbe. This year 2022, Eƒe 2022 ya me, you will not respect that limit. Magazɔ le liƒo mawo nu o. May the power of God be released like a thunder Wone ʋukɔ mawo ƒe ŋusẽ abe tsikedzo ene to destroy every demonic limit be woagbã gbɔgbɔvɔ ƒe liƒo ɖe sia ɖe in the name of Jesus. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Yabes cried to God. Yabes do ɣli na Aƒetɔ. God, Ebe Mawu, expand this limit keke nye liƒowo ɖe dzi so that my life will become a blessing life. Bena nye agbe wòatrɔ zu agbe yayra. My sister, can I talk to you? Dada nye ɖe mate ƒo nu na wòa? If you don't pray Ne medo gbe ɖa oa, and God break that limit, bena mawɔ agbã liƒo mawo le wò agbe me oa, we never enter prosperity. Mate ma ge ɖe dzidzedze me gbeɖe o. Praise the Lord. Hallelujah. My brother, if you don't pray, Ne nyi be medo gbe ɖa, you sit under that limit. Eye kpɔtɔ gale Respect that limit. Gakpɔtɔ le sɔn liƒo mawo nua, You can never see breakthrough. Mate ma kpɔ gbagbatɔ me o. You can never leave the humiliation of life Mate ma dzo le agbeme ƒe tete ɖe anyi me or o. the shame of the life. Alo agbea ƒe ŋukpe me o. For you to leave the shame of life, Bena natso le ŋukpe me, you have to struggle. Ele na wo be naxlɔ̃ You have to nakukutri. pray. Ele na wo be nado gbe And ɖa. say, God, Eye nagblɔ be Mawu, every limit liƒo ɖe sia ɖe that is I am respecting, yi ke nu mele zɔn lea, demonic limits gbɔgbɔvɔwo ƒe that I liƒo am respecting, yi ke dzi mele zɔn I le, break it now. megbe fifi lae. This year Le ƒe ya me, will not be the year like the last year. Maganɔ abe ƒe yi ke va yi tsã o. Am I talking to somebody? Ɖe mele ƒo nu na ame ɖea? You can call me now. Ate ma yɔ ma sɔn. I want to say something. Medzi be magblɔ nya ɖe ɖe wò agbe dzi. You can call me. Asɔ ate ma yɔ. 92. 92. 17. 17. 28. 28. 65. 65. 92. 92. 17. 17. 28. 28. 65. 65. Where are you? Appelle seulement. Be magblɔ nya ɖeka. Afin que je puisse dire un mot. Parce que ya me. Parce que en cette année, Apope. Cette année est ton année. Amewo mase gɔme. Et les gens ne le comprendront pas. Amewo mase gɔme. Les gens ne le comprendront pas. Nu ke Mawu dza sɔsɔ. Ce que Dieu fera de toi. No tite Mawu tsa tite. Lorsqu'ils vont se lever, Dieu se lèvera aussi. Parce que wosɔn se gɔme be ɖo Parce que atite na toi Mawu. Aussi, tu as compris que tu dois te lever pour Dieu. Woabe liƒo ya magba respecte. Leurs limites, tu ne vas plus les respecter. Nu gãwo kpɔtɔ, nu gãwo tsi me o la wɔna. Il y a de grandes choses en toi que tu dois exercer, que tu dois faire pour Dieu. Ƒe ameawo katã ɖo adoko. À cette année, tout doit sortir. Yabes do ɣli. Yabes a crié. Mekpɔ nu ka be ne le gblɔa gbɔ o. Il n'a pas regardé, il n'a pas considéré ce que les gens disaient. Mekpɔ nu ke be be toa o. Il n'a pas regardé ce qui traversait. Vɔ edo ɣli na Mawu. Mais il a crié en dit à Dieu. Be Mawu ne gbã liƒo ya. Et il a demandé à Dieu de briser la limite. Ame kewo kpata le do ɣlia, fofoa kple nɔviwo, ame kewo kpata be amewo ɖe to to tsa, womenya be liƒo be nya ɖeke li o. Tous ceux qui criaient avec lui ne savaient pas qu'il y avait une histoire de limite. Oui. Eya nya be wodo Mais lui savait que sa vie avait été limitée. Gake woe glo dze be Mawu. Donc lorsqu'il s'était agenouillé, il a dit, Dieu, Keke, keke liƒo. Étends mes limites. Keke wo ɖa. Étends mes limites. Elabe fi yiwo nye mele compétent loa, na be manɔ compétent. Il faudrait que tu me rendes compétent là où je ne suis pas compétent. Amlima na ɖe dzɔ. Un mystère s'est opéré. Eye la dzɔ le agbo me. Et c'est ce qui va se passer en cette année. Be ƒe ɖe tɔ abe wòale ya. Afin que l'année prochaine, à cette année, l'année prochaine, au pareilles heures, Aɖo ŋku Mawu nya ya tutu. Que tu te souviennes de cette parole de Dieu. Eye na gblɔ be Mawu akpe. Et que tu dises, Seigneur, merci. Ame ɖewo dza da kple kple dzidzɔ vi. Des gens vont remercier le Seigneur avec des larmes de joie. Kple dzidzɔ va vi. Avec des larmes de joie. Parce que nu geɖewo dza ve me. Parce qu'il y a beaucoup de choses qui vont se réaliser. Oui, allô? Allô? Bonjour. Oui, bonjour, il a le Yesu me comme. Amen. Medo gbe ɖa ɖe tawò le zã ya me. Liƒo ɖe kpe yi ke ɖe respecte na ƒe sia ƒe ya. Mawu ƒe asi negbã liƒoawo. Amen. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mekplɔ de amenuvevea me. Amen. Mawu newɔ dɔ ya nɔ be ɖaseɖi na ye tɔwo. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Negbe yɔ ŋkɔa, Si tu appelles, ne mi gbe xɔe kɔa, wòya nate ŋu a a raccrocher na se le télé Na ne mi gbe se ne mi gbe wɔlɔ kpa na se le télé Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ame gbogbo ɖewo ɖaɖi ɖase. Il y a plusieurs personnes qui vont rendre témoignage. Ekpa yi ke woto akpa la gbã. Les limites, les clôtures seront brisées. Borne ke woɖi abɔna la ho. Les bornes qui sont implantées seront arrachées. Enuma na be ame ɖewo dza kɔta yi dza mo ma C'est pour cela que les gens relèveront la tête, les gens se lèveront de sorte qu'on ne pourra pas comprendre. Amewo la kɔta yi dzi ƒe ya me mo ma se ko. Les gens lèveront leur tête, les gens ne Oui, pourront allô. pas les comprendre. Allô? Yo, ma, allô? Mawu ba si ɖe na yi kple wo sia. Que la main de l'Éternel soit avec toi. Mawu ƒe ŋusẽ ne wɔ anyra le Que la aƒe agbe me. puissance de Dieu puisse combattre dans ta vie. Be liƒo ɖe kpe ke wodo na woa. Afin que toutes les limites qui sont implantées, Ma ba respecter le ƒe ya me. que tu ne respectes plus ces limites en Le cette Yesu année. ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Onya eƒe ya me ɖe. Cette année, sais-tu, Ne va ɖo ga ɖe mea. arrivé un moment, E amenuveve ɖe dza dza. il y a une grâce qui va pleuvoir. E amenuveve ya dza relever ame gbogbo Et ɖewo. cette grâce va relever beaucoup de personnes. Yes. Mawu be ŋusẽ dza wɔ anyra. La puissance de Dieu va agir avec Amenuveve force. ke dza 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 relever La ame grâce gbogbo. qui va descendre va relever beaucoup de personnes. Ame ɖewo ŋgba le kpɔ wo ŋgba le kpɔ woava dzɔ do dzesi wa. Il y a des Wo gens- dza trɔ kpɔ agbe ɖe dza va dzɔ ame. Et il y a des Ame gens. ɖewo wɔna Mawu be dɔ sa ŋgba le si woabe ŋkɔa, wo dza si woabe ŋkɔ ɖo ɖe. Amen. Les activités vont recouvrer la vie. Ceux qui travaillent pour Dieu et qui ne le comprennent plus. La vie va rentrer maintenant dans leur action Ame pour ɖewo ke l'Éternel. Satana kpɔ bena be ye le wo vɔ bo ge le bo le va si mea, ame ɖewo dza ge le va si me. Ceux que l'ennemi pense avoir déjà saisi, ils vont tomber de la main de Mawu be l'Éternel. ŋuti kɔkɔe dza didi le Parce qu'il y aura une grâce de Dieu qui va descendre en cette année. Menye nya ke gblɔm lea. Je sais de quoi je parle. Cela va descendre en abondance. Descendre ɖo va se. Cela va descendre. Liƒo yiwo ke wodo da ɖe ma gba Les limites implantées n'existeront plus. Pako shata. Leko sabrahanda. Libra kato zikata. Legedegede sukabalagade. Rakatuba. Kerusa dalabaya. Kasuria. Iya. Kalasuta. Maliko ragadaya. Reka sukabalaba. Lele satu. Makusa Kabrahanda. Makaluya. Lele lea. Zigalabaya. Je dis que ça va pleuvoir, descendre. De gbeƒã prophétie megba senti Mawu be présence le agbɔsɔ me. J'ai encore senti la présence de Dieu en abondance. Nu yi dza dzɔ ema. Voilà ce qui va se Satana réaliser. ho vɔ la trɔ ti ɖi. Satan va se lever, mais il va encore s'agenouiller. Ela gba trɔ ɖiɖi. Il va encore descendre. Elabena tsiaƒu ho tsiaƒu ke gba tsi ɖe. Amen. Parce que lorsque les vagues, les flots de la mer avancent, ce ne sont que les sables qui les Ko yɔna be éteignent. Mouvement prophétique ŋutɔa ŋkpɔ va o. Le mouvement prophétique n'est pas encore là. Aya ya ƒo. Le vent va souffler. Prophétique ŋutɔ ba ya ya ƒo. Le vent du prophétique même va souffler. Prophétique ba ya Le ŋutɔ ya. vent du prophétique même va souffler. Jesus. Kabalaba sata. Liƒo kae. De quelle limite s'agit-il? E résister pendant des années. Quelle est cette limite-là qui t'a résisté pendant des années? Kpɔsɔ zã ya me. À partir de cette nuit, Ela nɔ mɔ la ba ye. Amen. Il va te céder passage et tu passeras. Ela nɔ mɔ la ba ye. Il te cédera passage. Ela nɔ la ye. Il te cédera passage. Biblia be nye dukɔ le tsɔtsrɔ̃ le si ma. La Bible dit: mon peuple périt faute de connaissance. Si ma dze ma dze. Faute de connaissance. Ne me nya be naneke bloqué. Si tu ne sais pas que quelque chose t'a bloqué, Na sɔ be nenema Mawu be ne nɔ ema. et tu croiras que c'est comme cela que Dieu veut que tu sois. How can you accept your situation? Nu katã nate ma lɔ nɔnɔme yi ke me le ne le ale nu katã nate ma xɔe de me. Nenema Mawu créé ma. Et tu dis que c'est comme cela que Dieu t'a créé. Bon Mawu be ye créé mi ɖo yeƒe nɔnɔme. Alors que Dieu dit qu'il nous a créés à son image. Naɖewo le même no gba ɖe photo fia mi tsa mi ɖo la gbe ze. Il y a des choses que nous devons rejeter, même si on nous présente leurs photos. Awo mele teƒe o. Ce n'est pas juste. Mele teƒe o. Ce n'est pas juste. Eye míabi dzi le gbe ɖa me. Et il faut que nous soyons énervés dans la prière. Mebia gbe ɖa nɔ sugbɔ le ƒea. Je demande beaucoup de prières pour toi en cette année. That is number one. Eya nye tutu gbãtɔ. Number two. Secondo, Nuteƒewɔwɔ. La fidélité. Tu wò aƒea ɖe nuteƒewɔwɔ dzi. Construis ta maison sur la fidélité. Wò kple Mawu be relation atui ɖe nuteƒewɔwɔ dzi. Ta relation avec Dieu, construis cette relation sur la fidélité. Aƒo ɛɛ ne Mawu ne nye ɛɛ. Afin que ton oui à Dieu soit oui. Ne do ŋugbe ɖe Mawu ƒea mea, Si tu fais un vœu, respecte le vœu. Praise the Lord. Hallelujah. Enu ame etɔ̃lia. Et troisième chose, Zã enunana ƒe ŋusẽ le ƒea me. Utilise la puissance du don en cette année. Enunana ƒe ŋusẽ awɔ ana nu. Donner, Ana nu offrir. ƒe ŋusẽ ƒea me. La puissance, la force de l'offrande. Utilise cela cette année. Because prayer has power. Parce que la prière a la puissance. Offering also has Et les power. offrandes aussi ont la And puissance. holiness also has power. Et la fidélité, la sainteté aussi. Ta zã nunana ƒe ŋusẽ. Utilise la force, la puissance du don, de l'offrande. Zã le ƒea me. Utilise-le en cette année. Na nu Donne si gbe mena nu kpɔ ene. Comme si tu n'avais jamais donné auparavant. Praise the Lord. Hallelujah. Edze agbagba na trɔ dzi ko sɔ nana nua le ƒea me. Et permets, efforce-toi pour changer le cœur avec lequel tu donnes en cette année. Eye ŋgba ɖe mɔ be ame ɖe kpe ɖe ɖo ku Mawu dome o. Et ne permets pas que quelqu'un te sépare d'avec Dieu. Ne ƒea me do eƒe gbe na wò oa, Si cette année ne t'est pas bénéfique, ke Mawu mu le o. donc Dieu n'existe pas. Praise the Lord. Alléluia. Ne o respecte nu ko mi le Si gblɔ. tu respectes les principes cités Eye o trɔ sɔ zikpe na Mawu ɖo fi ke Mawu la nɔ le et que tu donnes le siège à Dieu là où il doit siéger dans ta vie, Ame ko gblɔ ɖe ŋgbo dome o la trɔ gblɔ kpata ɖe ŋgbo dome. Ceux qui t'avaient abandonné derrière, c'est à ton tour maintenant de les abandonner derrière. Nye nya ke le gblɔ na. Je sais de quoi je parle. Wa ne gba subɔ Mawu Mais si tu adores Dieu le pagaille me, en pagaille, le concert me, dans les jeux, le jacouetu me. Dans les jacques où es-tu, Si gbe le ko wɔ ƒe ɖe tɔ me. Comme si tu l'avais fait l'année passée. Wo tɔ tsa wo nya. Toi-même, tu le sais Be ŋɖe kpe ma te trɔ. Que rien ne pourra changer. Nenea ko be la gbanɔ. Et les choses resteront Parce que identiques. o mu trɔ ŋɖe kpekpe be ŋɖe ne trɔ. Parce que toi-même, tu n'as rien changé pour que quelque chose change. Ke ŋgbe ŋɖe na trɔa. Avant que quelque chose ne change, O ɖo la trɔ ŋɖe be ŋɖe il ne faut que trɔ. toi-même, tu changes quelque chose. Mawu ɖe yra wo le zã. Que Dieu te bénisse cette nuit. Mawu ɖe yra wo sia. Que Dieu te bénisse. Liƒo ya yi ke lé wo da ɖe ya. Cette limite qui te retient jusqu'alors, Magana anyi azɔ. Cette limite ne va plus exister. Míetso hanɔƒe yi ke wona bena. Nous venons de l'église. Christ en nous du Togo. Christ en nous du Togo. Temple. Temple Jésus, Le véritable. Le véritable libérateur. Leke míesubɔna le mía gbɔ. Comment adorons-nous chez nous? Míesubɔna le fiɖawo gbe. Nous sommes là tous les vendredis. Fiɖawo gbe. Tous les Abe vendredis, sɔ ene. Comme demain, Tso ga ene ku fa. De 16h30 Ava ɖo ga de kple afa. Jusqu'à 18h30. Ɛ míedona gbe ɖe atra ɖi. Nous prions. Eye sɔ amlima be dɔ ɖe le mía dzi. Et demain, nous avons un acte prophétique à Míawɔ faire le kpa me sɔ. Que nous allons faire dans le temple. Mekpe wo tɔxɛ ɖe. Je t'invite spécialement. Kɔsiɖa gbe. Le dimanche, Míesubɔna le ŋdikpa dzi. Nous adorons dans la matinée Tso ga adre va ɖo ga wo kple. De 7h à 10h30. Eye wetrɔ kpa dzi. Et le soir, Tso ga ene kple afa. De 16h30 Va ɖo ga de kple afa. Jusqu'à 18h30. Míenɔna Mawu be ŋkume. Et nous sommes devant la face de Dieu. Mawu le amlima dɔ. Et Dieu est en train d'accomplir des mystères. Eye míate gblɔ bena ŋkeke sia ŋkeke. Et nous pouvons dire que chaque jour, Metsɔ ɖokuiwo ɖe anyi be maxɔ amewo. L'homme de Dieu est là pour recevoir. Il peut recevoir les gens tous les jours. So dzoɖa gbe. De lundi Va ɖo kɔsiɖa gbe. Jusqu'à dimanche. Exɔ na me. Vous pouvez venir voir l'homme de Dieu. Kuɖa gbe koe mele o. Et il n'y a pas, sauf le mercredi. Tso gawo ga ga si ɖeke. Et nous sommes là tous les jours de lundi à samedi, sauf le mercredi, Tso ga si ɖeke. De 9h Va ɖo ga ɖeka. Jusqu'à 13h. Ye mexɔ na me. Ta afi L'homme ɖe de kple Dieu est afi dans ke be l'enceinte. yeakpɔ ma. Donc partout où tu es, tu veux me voir, Ate va kpɔm fa. Tu peux venir. Eƒe be gɔmedzedzea míele. Nous sommes en début d'année Be mɔtatawo nava. Afin qu'il y ait des instructions. Praise the Lord. Hallelujah. Ne mekpɔ afi la yeate ŋu ayɔm le Tu peux m'appeler hors antenne Après après l'enseignement. Togosɛ la ema le mɔa dzi. Voici le numéro Togocel sur la télévision. Eye wo hã Mawu la gba te ŋu ato dzi o. Et toi aussi, Dieu peut passer par toi Wo tsã gba da le dɔa me be pour que toi aussi tu puisses investir dans la mission bena xe ɖe dɔa be ŋkɔkɔe tete. Pour l'avancement de l'œuvre. Mawu ne yra wo le zã ya. Que Dieu te bénisse cette nuit. Yesu ƒe Au nom de Jésus. Míado gbe ɖa. Nous allons prier. Israël Mawu me da akpe na wo. Grand Dieu, Dieu d'Israël, merci. Mesɔ ŋuti kɔkɔe na wo. Je te donne toute la gloire. Do ɖe dzi la be wònye Je fia. te lève parce que c'est toi qui es Dieu. Wòe ƒo na wò dukɔ. C'est toi qui as parlé à ton peuple. Ŋusẽ ne de megbe nɛ. Que ta puissance soutienne ta parole. Ame ɖe ne kpɔ ga ɖeɖe. Afin que quelqu'un soit délivré. Ɖaseɖiɖi wòanye tɔ. Afin que les témoignages soient ta portion. Le Yesu me. Au nom de Jésus. Amen. Au nom. Amen. Shalom. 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 Shalom.